Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa azim wa karim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atahu bi yaumina hadza ila yaumil ba'si wan nahdah. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para bapak-bapak dan saudara-saudara hadirin jamaah salatul Jum'ah Masjid Jami' Raudhatul Jannah yang dirahmati, dimuliakan dan diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Satu kata kunci bersyukur atas segala karunia yang diberikan Allah Subhanahu wa taala yang mesti kita perbanyak dalam keadaan situasi kondisi hari ini. Keadaan kita saudara-saudara jauh lebih baik dibandingkan dengan saudara-saudara kita yang hari ini mereka mengalami musibah banjir, musibah gempa bumi, musibah tanah longsor, musibah kebakaran. Sejenak kita bayangkan betapa dinginnya suasana di cuaca ekstrim hari-hari ini pada saat malam menjelang, malam mendatang. Dan kita alhamdulillah summa alhamdulillah oleh Allah Subhanahu wa taala ditakdirkan hari ini dalam keadaan baik-baik saja. Dan perlulah kita banyak bersyukur dengan mengucap alhamdulillah summa alhamdulillah summa alhamdulillah. Hadirin ma'asyiral muslimin wa jumratal mukminin. Kurangnya ekonomi dan banyaknya musibah adalah merupakan sesuatu yang sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala sejak zaman ajal. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabatkum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Subhanahu wa taala saudara-saudara memang menjadikan segala sesuatu ujian yang berat, kehilangan harta benda, panen yang tidak jadi, kemudian kekurangan harta serta jiwa, itu semuanya adalah bagian daripada ujian demi ujian, dan itu pun belum termasuk ujian yang berat saudara-saudara. Mana itu ujian yang berat? Pada saat kita menghadapi sakaratil maut, pada saat kita didatangi oleh dua malaikat Munkar dan Nakir, pada saat kita bangkit dari kubur menuju mahsyar, pada saat kita dihisab, pada saat berjembat di atas siratal mustaqim. Itulah ujian dari segala ujian yang maha berat yang nanti akan kita lalui. Pendekatan diri sedekat-dekatnya kepada Allah Subhanahu wa taala adalah modal utama bagi kita orang-orang mukmin. Pantang bagi kita untuk berputus asa daripada rahmat Allah. Wala tayasu mir rauhillah innahu la yayasu mir rauhillah illal qaumul kafirun. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita, jangan sekali-kali kau hambaku yang beriman berputus asa daripada rahmatku. Dengan sulitnya ekonomi, penyakit yang berkepanjangan, hutang yang sampai hari ini belum juga lunas, kemudian mahalnya biaya pendidikan, jangan pernah kau berputus asa daripada rahmatku, kata Allah Subhanahu wa taala. Dekatkan diriku sedekat-dekatnya, aku akan datang menolong daripada segala kesusahan yang kau derita wahai hambaku.
Wala tayasu min rauhillah, janganlah kau berputus asa daripada rahmatku wahai hambaku. Innahu la yayasu min rauhillah illal qaumul kafirun. Sesungguhnya orang-orang yang mereka berputus asa adalah bukan kalangan orang-orang mukmin, melainkan mereka golongan orang-orang kafir. Para jamaah dan saudara-saudara hadirin ma'asyiral muslimin wa jumratal mukminin, saatnya lah kita berada di bulan Sya'ban pada tanggal 1 hari ini, dan bulan Sya'ban di mana dikatakan oleh baginda Rasul, inna rajaba syahrullah wa sya'bana syahri wa ramadhana syahru ummati. Sesungguhnya bulan Rajab yang telah kita lalui adalah bulan kemurahan Allah. Kemudian bulan Sya'ban hari ini adalah bulannya Rasulullah, bulannya junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Ramadan yang sebulan lagi akan kita masuk di dalamnya adalah bulan kebahagiaan daripada umatnya Rasulullah. Artinya ini Sya'ban adalah bulannya Rasulullah, bulannya Nabi Muhammad. Saudara-saudara, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu maha kasih sayang kepada kita, umatnya yang ada di akhir zaman, yang ada di dunia yang sangat jauh dari kota Madinah. Beliau melakukan qiyamul lail setiap malam bukan untuk beliau dan keluarganya, tapi untuk mendoakan kita daripada umatnya yang ada di akhir zaman. Seolah-olah Nabi sudah memberikan satu sinyal kepada Allah, ya Allah, jika seandainya umatku kelak di akhir zaman mereka berbuat dosa, ampuni segala dosa-dosanya. Ya Allah, jika umatku melakukan kedurhakaan, jangan kau hukum mereka, berikan maafmu dan berikan kasih sayangmu. Jika mereka mengalami kesulitan hidup, jika mereka mengalami segala macam bentuk ujian yang berat, ringankan dengan seringan-ringannya ya Allah. Itulah saudara-saudara munajat demi munajat yang Rasul sallallahu alaihi wasallam lakukan selama bulan Sya'ban bagi kepentingan kita umatnya di akhir zaman. Oleh karena itu, hal yang patut kita lakukan sebagai ungkapan syukur kepada Allah, berterima kasih kepada Rasulullah. Mumpung bulan Sya'ban hari ini kita memasuki awalnya, perbanyak membaca salawat kepada kanjeng Rasul baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khasiat, faedah, keutamaan daripada salawat akan menenteramkan hati yang gelisah, akan meredakan hati yang amarah, akan menghilangkan sifat iri, dengki, syirik ataupun ujub takabur yang bersemayam dalam jiwa kita. Semuanya akan dibersihkan dengan wasilah kita berzikir salawat kepada kanjeng Rasul baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau bersabda dalam satu hadis, kalau kita sebagai umatnya yang ingin langsung menatap wajah Rasulullah saat nanti di hari kiamat di yaumil mahsyar, bagian daripada orang-orang yang pertama dicari oleh Nabi, bagian daripada orang-orang yang dipanggil dengan panggilan yang lembut, ummati, ummati, ummati ta'ali. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya shalah. Di akhirat nanti di yaumil mahsyar, orang yang paling dekat dengan aku, yang paling awal mendapatkan syafaat dariku adalah mereka yang saat di dunia banyak-banyak membaca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita cinta kepada Nabi, saudara-saudara, enggak cukup dengan mahalul qiyam, enggak cukup zikir dengan 100-200 wiridan selawat, tapi bacalah selawat sampai beribu-ribu kali, sampai melebur jiwa ini menjadi satu, seakan-akan kita ada di hadapan baginda Rasul Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saatnya lah ini bulan Sya'ban, bulan pencucian badan atau pencucian hati daripada dosa, gempur segala sifat syirik, dengki, hasud, ujub, takabur, ataupun sifat thamah ataupun serakah yang senantiasa mengganggu daripada hati kita, sehingga hati kita menjadi rusak, hati kita menjadi busuk, hati kita menjadi berpenyakit. Sirnakan itu semua dengan memperbanyak membaca salawat kepada kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin ma'asyiral muslimin wa jumratal mukminin rahimakumullah. Semoga khutbah yang saya sampaikan menjadi manfaat, hikmah,
buat saya pribadi dan kita semua. Sekali lagi perbanyaklah bersyukur, jangan menjadi orang yang kufur. Allah senantiasa merahmati, membela, menolong hamba-hambanya yang senantiasa setiap mengalami kesulitan, setiap mengalami kesusahan, selalu mendekatkan diri kepadanya dengan sedekat-dekatnya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله صلى على نبيه قديما فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم على الأربعة الخلفاء الراشدين سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان واقضي حوائجنا في ديننا ودنيانا وأخرانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع
والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات فبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا